Zwa zwo tea uri Mudivha a dzhene, ndo vhona uri Divine Lunga o vha a siho fhethu, phasisi dzawe dza dzi khou feila dzoṱhe, so sabu dzavho dzo thoma dzo vha dzi dzavhuḓi. Mara ndo ri ndi tshi sedza sabu dzi tshi khou ḓi ya phanḓa, nda sedza sabu ya Musiwana Matthews, lune ndi mutukana ane a khou wanesa tshikhala kha thimu ya Mamelodi Sundowns ende ha khou ḓisa tshithu. Ndo sokou vhona uri arali hu vhe hu nṋe mugudisi Vho Cardoso, zwe vha tshi nga ita ngavhe vha kombetshedzee u ḓiwana vha khou panga Musiwana Mukhulisi, vha ye vha converthe muthu muthihi ene a nga vha a Thapelo Murena a ye nga nnḓa, then Mukhulisi a dzhene vho hafhaḽa vhukati. Zwe nda vhona vha tshi khou dovha vha tshi khou isa phanḓa na vhukhakhi havho, vha nga si replace Sales nga Muthivha ene ri khou ntsha muthu ane avha uri u khou kona u creator, u ḓisa zwikhala kha Sundowns, u tou uri bola dzo ḓibala vho ri ḓi khou ḓa na mambule. Mara ngoho ndi yo uri ni nga si replace musi muthu ane avha uri u khou kona u ḓisa, u khou creator uri u vhe na opportunity nga muthu ane u khou nyaga uri u tou u fhiwa bola, u khou tou ṋekedziwa Musiwana Muthivha, a si Musiwana ane a khou tea uri a create tshikhala. So ndo sokou vhona uri mugudisi Vho Cardoso vha tshi na u shotha u pfesesa uri thimu ya Mamelodi Sundowns ndi thimu ifhio, culture.